מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ב עמוד ב'. לאמיר הייבן דף כ"ב עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מי שיש לו אח מכל מקום. א מענטש וואס האט א ברודער, וואס הייסט מכל מקום? וועט שוין זען אפילו ס'נישט אזא אויסגעהאלטענער ברודער, למעשה ער איז דיין ברודער, און פאר דעם זוקק את אשת אחיו ליבום. דאס הייסט מיר ווייסן דאך, ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, די פרוי פון אים דארף גיין מאכן יבום מיטן ברודער פון ראובן. יעצט אז ראובן האט א כשר'ע ברודער, שמעון, איז אוודאי קומט שמעון און ער גייט מאכן יבום. וואס איז אבער ווען ראובן האט איין ברודער, דער ברודער איז אביסל אזוי נישט אויסגעהאלטענער ברודער, זאלסטו וויסן זאגט מיר די משנה, מי שיש לו אח מכל מקום, איר וועט שוין זען וואס דאס מיינט, זאלסטו וויסן ער האט די זיקה צו גיין יעצט מייבם זיין די פרוי, און דאס איז טאקע זיין חיוב ער מוז יעצט גיין מייבם זיין די פרוי. און נאך א זאך, זאלסטו וויסן דער ברודער וואס איך וועל באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט, און ווער דאס איז, ואחיו הוא לכל דבר, ער האט א דין ווי א געהעריגער ברודער לגבי יעדע זאך, ווי די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט, חוץ ממי שיש לו אח מן השפחה ומן העובדת כוכבים. דאס הייסט אזוי, אויב דער טאטע האט געוואוינט מיט א שפחה און יעצט האט ער געהאט נאך א זון, דאס הייסט, דער טאטע פון ראובן, און פון דעם קומט אויס אז ראובן האט נאך א ברודער, אבער דער ברודער איז באמת א בן שפחה, אדער דער טאטע פון ראובן, ער איז געגאנגען וואוינען מיט א גוי'טע, און יעצט איז דא דא נאך א ברודער, דאס הייסט נישט קיין ברודער, ווי מיר באלד זען פארוואס טאקע נישט. אבער זאלסט וויסן דאס הייסט נישט קיין ברודער, און פאר דעם אזא סארט ברודער ער איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום. אבער חוץ דעם ווען נישט די צוויי סארטן זאכן, אז די טאטע, די טאטע פון ראובן, ער איז געווען מיט א גוי'טע אדער מיט א שפחה, זאלסטו וויסן אויב אנדערע מעשות זענען געשען דארטן, און למעשה אויסגעקומען נאך א קינד, דאס הייסט ראובן האט נאך א ברודער, זאלסטו וויסן דער ברודער ער איז יעצט מחיוב צו גיין מאכן יבום. לאמיר געבן נאך א דין, א צווייטע דין. מי שיש לו בן מכל מקום. מיר ווייסן נאך די גאנצע חיוב צו גיין מאכן יבום איז אז דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, דארף גיין זיין פרוי גיין מאכן יבום מיטן ברודער פון ראובן. וואס איז אבער אויב ראובן האט קינדער, אפילו ס'איז א קינד פון א אנדערע פרוי, איז אוודאי גייט ער נישט מאכן קיין יבום, ווייל די גאנצע געדאנק פון יבום איז דאך להקים בית פארן ברודער. יעצט אז דער ברודער האט נאך עפעס א זון פון עפעס א אנדערע שידוך, פון עפעס א אנדערע פרוי, אפילו לאמיר זאגן איז שוין בכלל disconnected פון יענעם שידוך, זי איז שוין גע'גט, געשטארבן, נישט קיין חילוק וואס ווי ווען, למעשה דער ברודער האט געהאט א קינד, און פאר דעם בכלל נישט דא דא קיין חיוב צו גיין מאכן יבום. ס'איז נאר ווען ער איז געשטארבן אינגאנצן אן א קינדער, דעמאלס זאלסטו וויסן, אה, יעצט די פרוי, זי דארף, זי פאלט צו יבום. און אויף דעם זאגט די משנה, מי שיש לו בן מכל מקום, לאמיר זאגן דער ראובן האט עפעס א זון, ווייטער, עפעס טויגט נישט מיט דעם זון, אבער דאך ער האט א זון, זאלסטו וויסן, פוטר אשת אביו מן היבום. דער זון, טייטש אז דער פאטער אז דער ראובן למעשה איז נישט געשטארבן אן א קינדער, און פאר דעם פטר'ט ער אים, יעצט נישט דא דא קיין חיוב צו גיין מאכן יבום. אבער זאלסטו וויסן דער זון, דו וואלסט אפשר געמיינט, אה, דאס הייסט נישט קיין געהעריגער זון, און פאר דעם זאלסטו וויסן כלפי אנדערע זאכן קוק איך נישט אן ווי א זון. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, וחייב על מכתו ועל קללתו. אז ער זאל שלאגן זיין טאטן, ער זאל גיין שעלטן זיין טאטן, זאלסטו וויסן איז ער חייב מיתה. ובנו לכל דבר ער האט א דין פון א זון כלפי יעדע זאך, ווי די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן. אבער, חוץ ממי שיש לו בן מן השפחה ומן העובדת כוכבים. אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, א בן שפחה, אדער א בן פון א גוי'טע, דאס הייסט נישט קיין זון, און פון דעם קען איך נישט זאגן אה, דער ראובן איז געשטארבן מיט קינדער. יא, ווער איז די קינד? עפעס א גוי'ש קינד. אדער עפעס א קינד פון א שפחה, אויף דעם זאג איך דיר ניין ניין, דאס הייסט נישט זיינס א קינד, ווי מיר באלד זעהן אין די גמרא, און פון דעם זאלסטו וויסן אז ער איז געשטארבן נאר איבערלאזן אזעלכע קינדער, ווייטער מיינט עס ער איז געשטארבן אן א קינדער, איז זיין פרוי יעצט מחיוב צו גיין מאכן יבום. און מיט דעם לאמיר זעהן די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, די ערשטע דין וואס האמיר דא גערעדט, איז כלפי דעם ברודער פונעם מת. דאס הייסט, איך האב דא ראובן וואס האט איבערגעלאזט א פרוי, ער איז געשטארבן אן א קינדער. האבן געזאגט אז ס'איז דא א ברודער, דער ברודער דארף יעצט גיין מאכן יבום. יעצט ווער איז דער ברודער? האט מען געזאגט מאכט נישט קיין חילוק, מכל מקום יעדע סארט ברודער דאס הייסט א ברודער. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, יעצט מכל מקום לאתויי מאי? זיי מיר שוין מסביר וועלכע סארט ברודער דארפסטו מיר קומען זאגן, דער ברודער דאס הייסט אויך א ברודער, ער דארף יעצט גיין מאכן עפעס, יבום, חליצה, מיר זעהן צו ער קען טאקע מאכן יבום, אבער ער האט די זיקה ער דארף דא גיין מסדר זיין די מצב. אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, לאתויי ממזר. וואס די משנה וויל דיך אויסלערנען איז אפילו א ממזר. דאס הייסט, אפילו דער ראובן האט יעצט איז געשטארבן אן א קינדער, און די איינציגע זאך וואס ער האט געהאט איז טאקע א ברודער אבער יענער ברודער איז א ממזר. פארוואס? ווייל דער טאטע פון ראובן האט עפעס געמאכט עפעס א fishy שידוך דארטן, ער איז געווארן מיט א פרוי וואס האט נישט געמעגט, ס'איז ארויסגעקומען נאך א קינד, ארויסגעקומען א ממזר. יעצט וואלסטו געהאט געקלערט צו זאגן okay, ראובן איז טאקע געשטארבן אן א קינדער, און זיין פרוי לכאורה פאלט צו יבום, אבער ווער איז די קאנדידאט צו גיין מאכן יבום? אה, עפעס א ממזר. וואלסטו געמיינט איין מינוט דאס הייסט נישט קיין ברודער, ער איז נישט איינער וואס קען גיין מאכן יבום, ער איז נישט איינער וואס איז בכלל מחיוב דא עפעס צו טון, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ניין, מכל מקום דאס הייסט אויך א ברודער, און די חיוב איז אויף אים אזוי ווי יעדע אנדערע ברודער. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, כאילו דו קוקסט עס אן ווי א חידוש, לכאו' פשיטא, אחיו הוא, וואס איז די גרויסע חידוש? אפילו איז א ממזר, איז א איד אוודאי איז א איד, איז א כשר'ע איד? ניין אפשר נישט, איז א ממזר, קען אפשר נישט חתונה האבן מיט יעדעם איינעם, אבער א ברודער איז אוודאי יא א ברודער, און אויב אזוי וואס איז די גרויסע חידוש אז אזא סארט מענטש איז אויך מחיוב? און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, איך וועל מסביר זיין, ווייל מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, לילף אחוה אחוה מבני יעקב. ווי מ'האט שוין געלערנט, ס'איז דא א גזירה שווה צו אחוה אחוה מבני יעקב. ביי אונז אין תורה שטייט, לגבי יבום שטייט כי ישבו אחים יחדיו. תורה נוצט דאס ווארט לשון אחים. די תורה נוצט אויך דאס ווארט, די לשון אחים, דארטן ביי די קינדער פון יעקב אבינו, ביי יוסף, שנים עשר אנחנו אחים בני אבינו. ווייטער אזא סארט לשון פון אחים. און פון דעם וויל איך דיר זאגן, אה, אחים אחים. און פון דעם וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, מה להלן כשרים ולא פסולים. אזוי ווי דארטן ביי די בני יעקב, רעדט מען דארטן אלעס איז כשר'ע קינדער, מען רעדט נישט פון קיין ממזרים. און אויב אזוי ווי די תורה זאגט אונז ביי אונז כי ישבו אחים יחדיו, וואלט איך אויך געהאט א צד צו זאגן, יא, וועלכע סארט ברידערס, נאר כשר'ע ברידערס ווי בני יעקב, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אף כאן כשרים ולא פסולים. קא משמע לן זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ניין, מכל מקום, דאס איז א ברודער מכל מקום, איי איז א ממזר, איי ער קען נישט צושטעלן צו די אחי יעקב, ס'מאכט נישט אויס, דער ברודער הייסט נאך אלץ א ברודער, און זאלסטו וויסן ער איז דא מחיוב, ער האט די זיקה אויף זיך און ער דארף דא גיין מסדר זיין די מצב. נאר די גמרא פרעגט ואימא הכי נמי, איין מינוט, אפשר טאקע, אפשר טאקע די תורה זאגט מיר טאקע אחים אחים, מיינט דאס טאקע צו זאגן ס'מוז זיין די זעלבע ווי בני יעקב, און אזוי ווי דארט זענען זיי אלץ געווען כשרים, איז דא אויכעט כשר, און אפשר טאקע א קינד וואס איז א ממזר הייסט נישט קיין ברודער, און ער האט נישט קיין זיקה, ער איז נישט מחיוב צו גיין עפעס מאכן דא. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כיוון דלענין יבום מיפטר נפטר, וויבאלד מיר זעען שפעטער מ'וועט לערנען פון א פסוק אז ווען עס קומט צו יבום זאלסטו וויסן איז ער אויך א קאנדידאט, דאס הייסט ער מאכט ער פטר'ט די פרוי פון יבום, דאס הייסט ווען די טאטע האט געהאט א קינד ווערט די קינד א ממזר, וואלסטו געזאגט אה ער איז געשטארבען אן קיין קינדער, מען וועט זאגן וואס הייסט ער האט א קינד האט א ממזר, יא ס'איז א ממזר דאס הייסט נישט קיין קינד, און וויבאלד לגבי דעם אלס קינד קוק איך אים אן אלס קינד, און איך זאג ניין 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 דער טאטע איז געשטארבן מיט א קינד, יא ער איז טאקע א ממזר, אבער דאס מאכט נישט קאליע ווען מ'לערנט עס אויס פון א פסוק, אויב אזוי זאלסטו וויסן, היות לגבי אלס קינד קוק איך אן אה דער מענטש האט געהאט א קינד, זאלסטו וויסן לגבי ברודער קוק איך אה דער מענטש האט א ברודער, ווער איז דער ברודער? אה א ממזר, ס'מאכט נישט אויס. און פון דעם זאג איך דיר כיוון דלענין יבום מיפטר נפטר, זאלסטו וויסן מיזקק נמי זקיק, האט יעצט דער מענטש, האט יעצט דער ממזר א חיוב און א זיקה צו גיין מסדר זיין דעם מצב. יעצט דאס איז קלאר אז דער קען נישט גיין מאכן יבום, ווייל א ממזר קען נישט חתונה האבן מיט א כשר'ע פרוי. און אוודאי יעצט קען ער נישט קומען טענה'ן איין מינוט, מיין ברודער איז געשטארבן, לאמיך גיין מאכן יבום, לאמיך גיין וואוינען מיט זי, אה איך בין א ממזר, יא איך ווייס, אבער איך האב א חיוב צו מאכן יבום. און אויף דעם תירוץ איז יא, דו האסט טאקע א חיוב, אבער ס'איז דא יבום ס'איז דא חליצה, און פאר דעם יבום לאז איך דיר נישט מאכן, ווייל למעשה דו מעגסט נישט חתונה האבן, חליצה, דאס מוזטו מאכן, און דאס טאקע, דאס זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אזא סארט ברודער הייסט טאקע א ברודער, און זאלסטו וויסן ער האט יעצט א חיוב צו גיין מאכן חליצה, איי איז א ממזר? יא דאס איז פאקט איז א ממזר דאס שטערט קיינעם נישט. איז געשטאנען די משנה ווייטער, ואחיו הוא לכל דבר, דאס הייסט דער ממזר, יעצט ווייסט מען וועם מען רעדט, דער ממזר איז אחיו הוא לכל דבר, דאס איז א ברודער פון ראובן א געהעריגער ברודער. פרעגט די גמרא למאי הלכתא, okay וואס הייסט א ברודער וועם ווי ווי מאכט זיך חילוק? אויף דעם זאגט ער ליורשו וליטמא לו, זיך צו גיין יענעם ירש'נען, יא איז אוודאי זאלסטו וויסן, דאס הייסט ער קען אים פאריארשנען ביידע וועגן, דאס הייסט אדער מען ירש'נט אים אדער ער קען ירש'נען זיין ברודער, דאס הייסט לאמיר זאגן ער איז געשטארבן אן א קינדער, ווייטער גייט מען אים ירש'נען, אדער ער קען ירש'נען, און אזוי אויך וליטמא לו. לאמיר זאגן רעדט מען רעדט דא פון א משפחה פון כהנים, און לאמיר זאגן דער ממזר איז יעצט געשטארבן, קומט דער כהן הדיוט זיין ברודער און זאגט איין מינוט, איך מעג זיך מטמא זיין? זאגט מען אים יא אוודאי, צו ברודערס מעג מען זיך מטמא זיין. פרעגט ער יא יא, אפשר דאס נאר צו א נארמאלע ברודער, אפשר ווען מיין ברודער איז א ממזר קען איך זיך נישט גיין מטמא זיין צו אים? און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, דו מעגסט דיך גיין מטמא זיין, איי איז א ממזר, ס'מאכט נישט אויס, ואחיו הוא לכל דבר. די גמרא פרעגט ווייטער דו קוקסט אן ווי א חידוש, פשיטא, אחיו הוא, יא פשוט, ער איז דאך זיין ברודער, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו כהן הדיוט, דו האסט א ברודער וואס איז געשטארבן, אוודאי זאלסטו גיין מטמא זיין צו אים, so וואס איז די גרויסע חידוש, וואס דארף די משנה דיר אויסלערנען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא סלקא דעתך אמינא כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל וכתיב וויבאלד די תורה זאגט אונז, כי אם לשארו הקרוב אליו, די תורה זאגט אונז צו וועם קען א כהן זיך מטמא זיין, כי אם לשארו הקרוב אליו. וואס מיינט לשארו? ואמר מר, שארו זו אשתו. דאס מיינט צו זאגן, נישט נאר לאמו ולאביו ולבנו ולבתו ולאחיו, נאר וואס, כי אם לשארו, זאלסטו וויסן זיין פרוי צו זי קען ער זיך אויך מטמא זיין. אבער למעשה וכתיב דא נאך א פסוק וואס די תורה זאגט אונז, לא יטמא בעל בעמיו להחלו. און אויב אזוי א מינוט, די תורה זאגט מיר אין איין פסוק זאלסטו וויסן ס'דא אמאל וואס די מאן קען זיך נישט גיין מטמא זיין, און פון דעם איז דא יש בעל שמטמא ויש בעל שאין מטמא, ס'דא אמאל וואס די מאן קען זיך יא מטמא זיין, ס'דא אמאל וואס די מאן קען זיך נישט מטמא זיין, הא כיצד ווען איז וואס? אין וועלכע פאל זאג איך כי אם לשארו יא צו דיין ווייב קענסט דיך גיין מטמא זיין, אין וועלכע פאל זאג איך ניין לא יטמא בעל בעמיו להחלו, ווען איז דאס? זאגט די גמרא הא כיצד, אה, ווילסט וויסן ווען איז וואס, וועל איך דיר אויסלערנען אזוי. מטמא הוא לאשתו כשרה, אויב ס'איז זיין כשר'ע פרוי, דאס הייסט ער מעג וואוינען מיט זי, איז אוודאי גייט ער זיך מטמא זיין צו זי. אבער זאלסטו וויסן ואין מטמא לאשתו פסולה, אבער לאמיר זאגן, דער שידוך צווישן דעם כהן מיט זיין פרוי איז בעצם א אסור'דיגער שידוך, לאמיר זאגן זי איז געווען א גרושה, און בעצם האסטו קיינמאל נישט געמעגט וואוינען מיט זי, יעצט איך ווייס נאר אלץ קידושין איז חל, וויבאלד מיר ווייסן דאך אז קידושין איז תופס בחייבי לאוין, וואלסטו יעצט געהאט א צד צו זאגן okay, ס'איז מיין ווייב, איך ווייס איך האב נישט געמעגט וואוינען אבער למעשה קידושין איז תופס, און אויב אזוי וואלסטו געהאט א צד דו קענסט דיך יעצט גיין נעמען אזא פרוי און זיך מעג, זי איז געשטארבן מעגסט זיך גיין מטמא זיין, אויף דעם זאגט תוס' זאלסטו וויסן, לא יטמא בעל בעמיו, אין אזא סארט פאל, אזא פרוי וואס להחלו וואס זי מאכט אים קאליע, דאס הייסט באמת די גאנצע שידוך איז אסור'דיגע שידוך, אין אזא פאל קענסטו דיך נישט מטמא זיין. דאס איז כלפי די פרוי. און אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, אזוי ווי איך זע לגבי די פרוי, א פרוי וואס זי איז נישט קיין אויסגעהאלטענע פרוי, קען די כהן הדיוט זיך נישט גיין מטמא צו זיין צו זי, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן הכא נמי מטמא הוא לאח כשר, ואין מטמא לאח פסול, וואלסטו אפשר געהאט א צד צו זאגן, אה ביים ברודער איז די זעלבע זאך, ווען די ברודער איז א כשר'ע ברודער, איז אוודאי גייט דיך מטמא זיין צו אים, אויב די ברודער איז אבער נישט קיין כשר'ע, פארוואס ווייל ער איז א ממזר, וואלסטו געהאט אפשר א צד צו זאגן ניין דו טארסט נישט. אזוי ווי די פרוי, און אויף דעם זאגט ער קא משמע לן, אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, ואחיו הוא לכל דבר, דער מענטש ווערט אנגערעכנט דיין ברודער, יא ער איז א ממזר, אוודאי דאס לייגט restrictions אויף אים, אבער כלפי דיך אלס ברודער זאלסטו וויסן, ער איז געהעריג דיין ברודער, און זאלסטו וויסן אוודאי דו קענסט דיך יא גיין מטמא זיין צו דיר. דאן פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, דאס הייסט די משנה ברענגט מיט דעם חידוש, אפשר טאקע נישט, אפשר טאקע דארף איך אים צוגלייכן צו די פרוי, און אזוי ביי די פרוי דארף איך אכטונג געבן ווער זי איז, איז דא דארף איך אויך אכטונג געבן? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, התם לאפוקי קיימא, הכא אחיו הוא, ביי די פרוי לאפוקי קיימא, ער שטייט דא באמת, דען וואלט זי נישט געדארפט ארויסווארפן א לאנגע צייט צוריק, דאס הייסט די גאנצע שידוך איז באיסור, די גאנצע וואוין צוזאמען איז באיסור, און באמת ער וואלט זי שוין לאנג געדארפט ארויסשטעלן, יעצט דו האסט עס נישט געמאכט, זאלסט נישט מיינען יעצט נאך 120 גייסטו גיין, אה, דו ביסט מיין פרוי, ער דארף זיך מטמא זיין צו זי, אויף דעם זאגט תורה ניין ניין איך מאך דא א חילוק. א פרוי וואס דו האסט שוין לאנג געדארפט ארויסשטעלן, אויף זי מעגסט זיך נישט גיין מטמא זיין, אבער אויך הכא, דא ביים ברודער אויך ווי, ער איז זיין ברודער, ס'איז גארנישט פאלש דא, ער דארף נישט ארויסשטעלן, דער ברודער גארנישט דא בכלל צוגעברענגט ער זאל ווערן א ממזר, און פון דעם זאלסטו וויסן, איז עס נישט קיין שום פראבלעם, און פון דעם גיי איך נישט צושטעלן צו די פרוי, נאר זאלסטו וויסן, אחיו הוא לכל דבר, דער ברודער קען זיך גיין מטמא זיין, און דאס איז וואס די משנה קומט צו מחדש זיין, זאלסטו וויסן, אפילו איז א ממזר, און אפילו טאקע אין זיך אליינס האט א פראבלעם, אבער זאלסטו וויסן, ואחיו הוא לכל דבר. האבן מיר ווייטער געלערנט געשטאנען אין משנה, חוץ ממי שיש לו אח מן השפחה ומן העובדת כוכבים. דאס הייסט ווער איז א ברודער? האט מען געזאגט א ממזר דאס מאכט נישט אויס. וואס איז ווען מיין ברודער איז א זון פון א שפחה, א זון פון א גוי'טע, און אויף דעם וואס וועט זיין די הלכה דא? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, זאגט די משנה, נא, דאס הייסט שוין נישט קיין ברודער. יעצט ווען עס קומט צו א זון פון א גוי'טע, האבן מיר דאך שוין געהאט געלערנט, מען האט שוין דערמאנט, ווי די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, נאר א קינד פון א אידישע פרוי, דאס איז טאקע א איד. אזא קינד וואס קומט פון א גוי'שע מאמע, האבן מיר שוין אויסגעלערנט פון די פסוקים, זאלסטו וויסן, דאס איז א פסול'ע קינד, דאס איז א גוי'שע קינד, און פון דעם איז נישטא קיין צד, נישט קיין הוה אמינא צו זאגן, אה, עס איז מיין ברודער. ניין, דאס איז א גוי'שע קינד, דאס איז איר א קינד, דאס האט בכלל נישט קיין שייכות נישט צו דיר, דאס איז פשוט. נאר די שאלה איז ווען עס קומט צו א קינד פון א שפחה, פון ווי ווייס איך דארטן? און אויף דעם זאגט די גמרא מאי טעמא ביי די שפחה, פון ווי ווייס איך אז א קינד פון א שפחה, אז דאס הייסט נישט מיין ברודער? אמר קרא און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, די תורה אליינס זאגט אונז זאלסטו וויסן, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, דאס האט גארנישט מיטן טאטן איינגעלייגט, און פון דעם זאלסטו וויסן, דאס איז נישט דיין ברודער, און פון דעם זאלסטו וויסן אזא סארט מענטש. ער איז נישט קיין מענטש וואס קען גיין מאכן יבום, נישט קיין חליצה, ער בכלל קומט נישט אריין דא אין בילד, פארוואס? ווייל די צוויי, סיי די זון פון א שפחה, סיי די זון פון א גוי'טע, זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט דיין ברודער. יעצט לאמיר אריבערגיין צו די צווייטע דין פון די משנה. האט מען גערעדט דארטן מי שיש לו בן מכל מקום פוטר. ווייטער מיר ווייסן דאך די גאנצע חיוב פון יבום איז אז די טאטע איז געשטארבן אן א קינדער, קומט די פרוי מען דארף זי יעצט גיין מייבם זיין. דאס איז אבער טאקע טאקע דער ראובן וואס ער איז דא געשטארבן, ער איז טאקע געשטארבן אן א קינדער. לאמיר זאגן ער האט יא עפעס א קינד, טאקע נישט דא, כ'ווייס די קינד האט שוין לאנג, יא דאס מאכט נישט אויס, האט מען געזאגט זאלסטו וויסן דאס הייסט דיין ברודער, דאס הייסט א קינד. און אויף דעם זאגט די משנה, מי שיש לו בן מכל מקום, ווארט ס'איז דא עפעס א בן מכל מקום, פון וועם רעדסטו דא? און אויף דעם פרעגט די גמרא מכל מקום לאתויי מאי, פון וועם רעד איך דא? אמר רב יהודה זאגט רב יהודה, לאתויי ממזר, ווייטער מ'רעדט דא פון א ממזר, וואס הייסט לאמיר זאגן דער טאטע האט אמאל געוואוינט מיט עפעס א פרוי וואס האט נישט געמעגט, איז געבוירן עפעס א זון, דער זון איז טאקע א ממזר, אבער למעשה יעצט איז ער געגאנגען האט חתונה געהאט מיט א כשר'ע פרוי אלעס פיין און וואויל, מיטן כשר'ע פרוי האט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, ווילסטו אפשר קומען זאגן okay, דער ראובן איז יעצט געשטארבן אן א קינדער, קוק, ער האט דא חתונה געהאט מיט א כשר'ע פרוי, עס איז גארנישט ארויסגעקומען פון דעם, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, איין מינוט, מען דארף דא מאכן יבום, און אויף דעם לערנט זיך דאס, ניין, זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי, וויבאלד ער האט שוין ערגעץ א קינד, יא טאקע די קינד איז א ממזר, עס מאכט נישט אויס, מכל מקום זאלסטו וויסן דאס הייסט ער האט שוין געהאט א קינד, און קיין חיוב יבום איז נישט דא דא. אויף דעם זאגט די גמרא מכל מקום לאתויי מאי, אמר רב יהודה לאתויי ממזר, מאי טעמא? דאמר קרא וויבאלד די תורה זאגט אונז ובן אין לו. דאס הייסט די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו. יעצט חזל זאגן אונז אז די ווארט אין קען באמת שטיין אזוי ווי שטייט דא אין פסוק א' י' ענדע נ', אדער וואלט מען אויך געקענט שרייבן א' און ענדע נ'. ווי רשי ברענגט שוין עטליכע מקורות, אנדערע פלעצער וואס מ'זעט דעם לשון אין, אבער ס'שטייט נאר א' ענדע נ'. די פאקט וואס די תורה לייגט אונז דא אריין א אידל, א איד, מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן, איך וויל זאלסט נעמען דעם ווארט און זאלסט עס אויך דרש'נען. כאילו אין, ס'איז בכלל נישט דא, כאילו גיי זוכן טרעפסט ערגעץ, און אז ס'איז גארנישט דא, דעמאלטס טאקע זאלסטו וויסן דא א חיוב צו גיין מאכן יבום. אבער אויב ס'איז עפעס דא, דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן ס'איז נישט אזוי אויסגעהאלטן, דאס הייסט יענער איז טאקע א ממזר, זאלסטו וויסן דאס הייסט אבער נאכאלץ ער האט א קינד, דאס איז נישט איין, דאס איז נישט פשט ער האט גארנישט, ער האט עפעס! האט ער עפעס? אה, זאלסטו וויסן יעצט איז ער נישט מחיוב צו גיין מאכן יבום, און פון דעם זאלסטו וויסן, אזא סארט פאל, דער מענטש איז געשטארבן מיט א קינד, נישט דא דא קיין יבום, ס'נישט דא דא קיין חליצה. איין, איז אבער גארנישט דא, דעמאלטס אוודאי איז דא די חיוב צו גיין מאכן די מצוה פון יבום אדער חליצה. איז געשטאנען ווייטער אין משנה, וחייב על מכתו, דאס הייסט אונז האבן אזא קינד א ממזר, זאלסטו וויסן ער קומט דיר שלאגן דעם טאטן, צו ער קומט שעלטן דעם טאטן, זאלסטו וויסן, איז חייב מיתה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לגבי דעם שעלטן, ווי ווייסט ער בכלל אז גיין שעלטן א טאטן דא אויף דעם מיתה? תירוץ איז, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק. מ'לערנט עס ארויס פון איינער וואס גייט שעלטן, ווי דער פסוק זאגט אונז אלקים לא תקלל, וואס גייט אויף בית דין, ונשיא בעמך לא תאור, ונשיא מיינט אויפן מלך, בעמך לא תאור, ווייטער מ'זאל נישט שעלטן. און פון דארט לערן איך אז ס'גייט אויך אויפן טאטן. נאר דארטן ווייסט מען דאך, אויב לאמיר זאגן דער נשיא, דאס הייסט דער מלך, איז איינער וואס פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, ער איז א רשע, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה. און פון דעם אז איך לערן עס ארויס פונעם קעניג, איין מינוט, די לימוד גייט אויך אויפן טאטן, אויב די טאטע איז א רשע, דאס הייסט די טאטע פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, אויב אזוי לכאו' איז נישט דא אזא פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, דו זאגסט מיר די קינד וואס איז א ממזר, אז ער גייט שעלטן זיין טאטע, זאלסטו וויסן, דא מיתה אויף אים, פארוואס האט ער געשאלטן זיין טאטע? און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אמאי, פארוואס? קרי כאן, ונשיא בעמך לא תאור, וואס די תורה זאגט אונז דאך זאלסטו וויסן נאר אין א פאל וואס ער איז טאקע א ערליכער מענטש, דעמאלסט איז דא דער מיתה, אבער אויב איז ער נישט קיין ערליכער מענטש, איז נישט דא דעם פראבלעם. און אויב אזוי, איין מינוט, דער טאטע איז א ערליכער מענטש? דער טאטע וואס דער קינד שעלט דא, איז ער ערליך? אוודאי נישט. זעסט דאך ער האט א ממזר. און אויב אזוי, איין מינוט, אז די קינד איז א ממזר פשט דער טאטע איז עפעס א שייגעץ, אז דער טאטע איז א שייגעץ, נו, זאל די קינד שעלטן דעם טאטן שייגעץ, נישט דא קיין מיתה אויף דעם, און פון דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס זאגסטו מיר איז דא מיתה, איז נישט דא קיין מיתה אויף דעם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא בעושה מעשה עמך, מען רעדט דא פון די טאטע וואס יעצט פירט ער זיך געהויבן ווי עס דארף צו זיין, כדאמר רב פנחס משמיה דרב פפא, בעושה תשובה, הכא נמי, כשעשה תשובה, ער האט געמאכט תשובה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פארשטיי ער געמאכט תשובה, יעצט פירט ער זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, פיין, okay, אבער למעשה איין מינוט, ער האט דאך א ממזר דא. אה, די גמרא זאגט ניין, תשובה האט ער געמאכט, אויב אזוי יעצט איז ער ערליך, אויב אזוי די קינד שעלט אזא סארט טאטע, זאלסטו וויסן איז ער חייב מיתה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא והאי בר תשובה הוא, אזא סארט מענטש קען דען בכלל מאכן תשובה? והתנן אונז האבן דאך געלערנט, שמעון בן מנסיא אומר, איזה מעוות לא יוכל לתקון, ווער איז דער מעוות, וואס פשט אז דו האסט שוין פארפאסט, יא דו האסט שוין עובר געווען, דאס איז עס. אויף דעם זאגט די גמרא האט ער דאך געזאגט, זה הבא על הערווה והוליד ממנה ממזר, און אויב אזוי וואס קומסטו מיר זאגן ער האט געמאכט תשובה, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעצט איז ער ערליכע מענטש, עושה מעשה עמך, וואס? ער קען עפעס מאכן תשובה בכלל? קוק שוין אויסקומען א ממזר דא. ממילא לאמיר זאגן ס'נאך נישט ארויסגעקומען דער ממזר, פיין, ער נעמט די פרוי וואס האט געוואוינט מיט זי באיסור, פארטרייבט זי, פיין, דורך דעם קען ער מאכן תשובה. אבער איינמאל וואס דיין איסור, דיין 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 מעשים האבן שוין ארויסגעברענגט פירות, דאס הייסט דו האסט דא א ממזר, האט ער געטענה'ט איין מינוט אויף דעם פאסט נישט קיין תשובה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן השתא מיהא עושה מעשה עמך הוא, צו ער האט יא געמאכט תשובה צו נישט, צו די תשובה איז נתקבל געווארן צו נישט, ווייסט וואס אויף דעם קען מען קלערן, פיין אויף דעם קען מען קלערן, און עיין בראשונים, ווערט עס יא אנגענומען ווערט עס נישט אנגענומען, אויף ווי ווייט ווערט עס אנגענומען, דאס איז א שמועס פאר זיך אליינס, אבער דאס איז קלאר, דער מענטש צו די תשובה איז געווארן אנגענומען, ווייס איך נישט, אבער עושה מעשה עמך דאס איז ער. יעצט פירט ער זיך אויף ווי א ערליכע איד דארף זיך אויפצופירן. אויב אזוי אז די קינד גייט שעלטן אזא סארט טאטע זאלסטו וויסן ביסטו חייב מיתה. איי האט א ממזר, איי איז ער, okay, וואס איז געווען איז געווען, דאס מאכט אים נישט יעצט אויס ערליכע איד. ער דארף טאקע מתקן זיין דעם חטא, און ווי אזוי און צו ער קען, דאס איז די שמועס, צו קען ער יא מאכן תשובה צו נישט. אבער יעצט איז ער עושה מעשה עמך, און אזא סארט מענטש טאר א קינד נישט שעלטן, און דו גייסט אים יא שעלטן, זאלסטו וויסן אפילו דו ביסט א ממזר, זאלסטו וויסן נאך אלץ ביסטו חייב מיתה אויף אזא סארט זאך. איז אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, נאכדעם וואס דו ווייסט קלאר וואס איז א ברודער, וואס איז א זון, לאמיר דיר ברענגען נאך א פאל, תנו רבנן, הבא על אחותו והיא בת אשת אביו. א מענטש האט בועל געווען זיין אייגענע שוועסטער, און לאמיר קלאר אנקוקן פון וועלכע פאל מען רעדט דא. דער טאטע האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען. חתונה געהאט מיט איין פרוי געהאט א זון ראובן, חתונה געהאט מיט נאך א פרוי, געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן רחל. ראובן מיט רחל זענען ברידערס, ברידערס מיט שוועסטערס. ווי אזוי? דורך איין טאטן, פארשידענע מאמעס. און די שאלה איז יעצט אזוי, הבא על אחותו והיא בת אשת אביו, וויפיל לאווין האט אזא מענטש עובר געווען? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רבנן זאגן, חייב משום אחותו ומשום בת אשת אביו, צוויי לאווין האסטו עובר געווען, ערשטנס אחותו, צווייטנס בת אשת אביו, ס'איז די טאכטער פון דיין טאטע'ס ווייב. רבי יוסי בר יהודה אומר זאגט ניין, אינו חייב אלא משום אחותו בלבד, ולא מפני בת אשת אביו. איין עבירה האסטו דא געטון, איין לאו האסטו עובר געווען, וואס? אחותו. בת אשת אביו? נא, דאס איגנאריר איך, נישט דא אזא סארט לאו. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין, איין מינוט, מאי טעמא דרבנן? לאמיר אנהייבן מיט רבנן. רבנן זאגן ביסט עובר אויף צוויי לאווין, אחותו, בת אשת אביו. פיין, לאמיר פארשטיין, ווי קומסטו פון? און אויף דעם זאגן זיי אזוי, אמרי, קוק אהער, מכדי כתיב אין די תורה שטייט, ערות אחותך בת אביך או בת אמך. אז דו קוקסט אין תורה, דו זוכסט וואו שטייט דעם גאנצן איסור א מענטש איז אזוי מיט זיין שוועסטער, באמת וועסטו טרעפן צוויי פסוקים. אין איין פסוק שטייט, ערות אחותך בת אביך או בת אמך. און פאר דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז אן עוולה, ס'איז אן ערווה. וואס איז די ערווה? אחותך, ס'איז דיין שוועסטער. למעשה איז דא נאך א פסוק וואס די תורה זאגט אונז, ערות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא. תורה ברענגט מען נאך א פסוק, וואס די תורה רופט עס אן דארטן, ערות בת אשת אביך. און פאר דעם זאגן רבנן, אז די תורה ברענגט מיר צוויי פסוקים, פרעג איך דיר למה לי, פארוואס דארף די תורה מיר ברענגען צוויי פסוקים? וואס צוויי מאל צו זאגן, זאלסטו וויסן א מענטש קען נישט וואוינען מיט זיין שוועסטער? אלא מאי, שמע מינה לחייבו משום אחותו ומשום בת אשת אביו. נאר די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, ס'דא צוויי לאווין. ס'דא א לאו פון אחותו, ס'דא א לאו פון בת אשת אביך, און זאלסט וויסן ווען דו טוסט אזא זאך, ביסטו עובר אויף שני לאווין. רבי יוסי בר יהודה אומר, רבי יוסי בר יהודה זאגט ניין, ביסט נאר עובר אויף איין לאו. דו ווייסט וועלכע לאו? פון אחותך. ווי ווייס איך? זאגט ער, אמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז, אחותך היא. קוק אהער, די תורה אליינס זאגט אונז, אחותך היא. למעשה ווילסטו וויסן וואס דו האסט עובר געווען? אחותך היא. דאס איז די איסור, דאס איז די לאו וואס דו האסט עובר געווען, און פאר דעם זאג איך דיר משום אחותו אתה מחייבו, ואי אתה מחייבו משום בת אשת אביו. עסטו קומען פרעגן איין מינוט, למאי נפקא מינה? איין לאו, צוויי לאווים, וועם גייט עס אן? ס'איז אסור. תירוץ איז ניין, ס'מאכט א ריזיגע חילוק. אז דו ביסט געווען במזיד, וויפיל מאל געב איך דיר מלקות? געב איך דיר צוויי מאל מלקות ווי רבנן זאגן? אדער ניין איך קען דיר נאר געבן איין מאל האסט נאר עובר געווען אויף איין לאו. ווען ס'איז געווען בשוגג, גייסטו ברענגען איין חטאת אדער גייסטו ברענגען צוויי חטאות? לפי רבנן, צוויי לאווים, צוויי מאל וועסטו מקריב זיין א קרבן. לפי רבי יוסי בר יהודה, איין לאו, איין חטאת. און פאר דעם מאכט זיך עס א ריזיגע חילוק, און דאס איז אונזער מחלוקת דא צווישן רבנן מיט רבי יוסי בר יהודה. האסטו עובר געווען אויף צוויי לאווין, אדער ניין האסט נאר עובר געווען אויף איין לאו. די גמרא פרעגט יעצט איין מינוט, ורבנן, לאמיך ענק א מינוט פארשטיין, ענק האבן געזאגט יא, ביסט עובר אויף צוויי לאווין, ס'איז דא צוויי פסוקים, צוויי לאווין. פרעג איך דיך אבער איין מינוט, האי אחותך היא, מאי עביד ליה? למעשה, די תורה לייגט דאך צו די ווערטער אחותך היא. וואס לכאורה מיט דעם האט רבי יוסי בר יהודה געטענה'ט, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך ווייס כ'האב צוויי פסוקים פאר דיך, איך ווייס כ'דערמאן עס צוויי מאל, אבער צום סוף וואס איז דיין עוולה? אחותך היא. פרעג איך דיר שטייט עס דען נישט קלאר? און פון דעם רבנן ווי קענסטו מיר קומען טענה'ן ביסט עובר אויף אחותך, אויכעט אויף בת אשת אביך, וואס עפעס די תורה לייגט מיר צו די ווערטער אחותך היא, און דאס איז דיין עוולה נישט מער. און פון דעם דארף איך דאך פארשטיין איין מינוט רבנן וואס טוסטו מיט די ווערטער? און אויף דעם ענטפערט רבנן מיבעי להו לחייבו על אחותו בת אביו ובת אמו, און נאך א זאך לומר שאין מזהירין מן הדין. לאמיר אביסל מאכן א שטיקל הקדמה אויף אביסל בעסער צו פארשטיין וואס טוט זיך דא. אונז האבן טאקע געהאט דא געברענגט צוויי פסוקים, און פון אויבן אויף ביידע פסוקים האבן לכאו' געזאגט די זעלבע זאך, א מענטש קען נישט גיין וואוינען מיטן שוועסטער. יעצט למעשה לאמיר פארשטיין וואס איז די חילוק צווישן די צוויי פסוקים. איז לאמיר פארגלייכן א מינוט די פסוקים, און מען וועט זען צוויי קלארע חילוקים איז דא דא. די ערשטע חילוק איז זייער פשוט. אין די תורה שטייט ערות אחותך בת אביך או בת אמך. וועלכע סארט relationship איז דא געווען צווישן די טאטע מיט יענע פרוי? האבן זיי חתונה געהאט? האט ער זי מאנס געווען? לכאורה שטייט נישט אין די פסוק. תורה זאגט נאר ערות אחותך בת אביך, דאס הייסט ענק האבן די זעלבע טאטע, אדער בת אמך ענק האבן די זעלבע מאמע. וואס די relationship איז געווען דארטן גייט מיר נישט אן. ס'קען זיין דורך אניסה, ס'קען זיין זיי האבן חתונה געהאט, אבער די תורה זאגט דו זאלסטו וויסן ס'איז אסור. דאס הייסט אז מ'רעדט פון יעדע סארט פאל, סיי מאנס און סיי חתונה געהאט. די צווייטע פסוק וואס זאגט אונז ערות בת אשת אביך, די לשון אשת, אשת מיינט אייביג אישות, אישות מיינט אייביג חתונה געהאט, מען רעדט דא נישט פון אניסה, מען רעדט נישט מאנס געווען, מען רעדט דא זיי האבן טאקע חתונה געהאט. דאס איז איין חילוק ביי די צוויי פסוקים, צו רעדט מען פון יעדע סארט פאל דאס איז די ערשטע פסוק, סיי חתונה געהאט און אויכעט מאנס געווען, אדער ניין רעדט מען נאר פון חתונה געהאט דאס איז די צווייטע פסוק. חילוק נומער צוויי, אויך א זייער פשוט'ע חילוק. אינעם ערשטן פסוק שטייט א וויכטיגע ווארט, וואס די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט או. דאס הייסט אזוי, בת אביך או בת אמך. דאס הייסט, וואס איז די relationship צווישן די ברודער מיטן שוועסטער? אין די ערשטע פסוק רעדט מען אין א פאל וואס אדער ענק האבן די זעלבע טאטע, אדער ענק האבן די זעלבע מאמע. דאס הייסט, איינער פון די parents איז געווען די זעלבע. וואס איז ווען ביידע parents זענען געווען די זעלבע? זיי האבן געהאט איין טאטע מאמע, וואס איז דעמאלס? איין מינוט, פון דעם רעדט נישט די פסוק, די פסוק רעדט פון בת אביך או בת אמך, אדער די זעלבע טאטע אדער די זעלבע מאמע, אבער נישט אז ביידע parents זענען געווען די זעלבע. מה שאין כן ווען מ'גייט צו די צווייטע פסוק, שטייט דארטן ערות בת אשת אביך, רעדט מען דארטן סיי עס איז סתם א פרוי, אדער ניין ענק האבן אפילו די זעלבע טאטע און די זעלבע מאמע. דאס הייסט די פסוק קען זיך רעדן אפילו אין א פאל וואס ביידע parents זענען די זעלבע. און פאר דעם לאמיר יעצט דיר פרעגן א שטיקל שאלה. ווען איך זוך אזא נייע פאל, איך האב דא א טאטע האט מאנס געווען א פרוי. דורך דעם מאנס זיין א פרוי איז יעצט ארויסגעקומען צוויי קינדער. ער האט געהאט ראובן מיט רחל, א ברודער מיט א שוועסטער. ווי אזוי? זיי האבן ביידע די זעלבע טאטע, ביידע די זעלבע מאמע, אבער די relationship איז געווען דורך אניסה. פרעג איך דיין מינוט, אין וועלכע פסוק גיי איך טרעפן דעם פאל, וואס איז די הלכה, וויפיל האב איך עובר געווען? לאמיר צוגיין צו די פסוקים. וויל איך עס אריין טייטשן אינעם פסוק פון ערות אחותך בת אביך או בת אמך, וואס לכאורה נאר דארטן רעדט פון אניסה, דארטן רעדט מען נישט א פאל וואס סיי די טאטע און די מאמע זענען די זעלבע, מען רעדט זיך אדער די טאטע די זעלבע אדער די מאמע די זעלבע. אבער אונזערע שאלה איז געווען ווען ביידע סיי די טאטע און די מאמע איז סיי די טאטע מאמע פונעם זון און סיי די טאטע מאמע פונעם מיידל. דאס הייסט ביידע האבן די זעלבע טאטע מאמע. אינעם ערשטן פסוק וואס נאר דארטן רעדט מען פון אניסה ווערט עס נישט דערמאנט. אה, איין מינוט ווילסט עס אריינטייטשן אין פסוק פון ערות בת אשת אביך וואס דארטן רעדט מען יא ס'איז געווען די זעלבע טאטע מאמע. יא אבער דארטן רעדט מען פון חתונה געהאט, דארט רעדט מען פון אישות. אונזערע שאלה איז יעצט ווען מ'האט מאנס געווען. און אין אנדערע ווערטער, זוכסטו דאס? עסט נישט טרעפן אזא פאל דא אין די פסוקים. נאר וואס, דו יעצט קומען מיך מיט א טענה זאגן יא, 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 ס'איז טאקע ווערט נישט געטראפן אינעם פסוק. נאר וואס, למעשה איז דאך א קל וחומר. מה דאך ווען נאר איין טאטע, אדער נאר איין מאמע, דאס הייסט זיי האב share ן נאר איין parents, איז דא א איסור צו גיין וואוינען איינער מיטן צווייטן, איז דאך אוודאי ווען ס'איז א טאטע מיט א מאמע ביידע זענען די זעלבע, אויב איז אוודאי איז דאס א איסור, מילא איך דארף נישט האבן נאך אזא פאל אינעם פסוק. אויף דעם זאג איך דיר איין מינוט, איך הער דיין קל וחומר. ערשטנס, דיין קל וחומר איז גארנישט אזא גוטע קל וחומר. ווייל א קינד, ברודערס מיט שוועסטער פון די זעלבע טאטע מאמע, איז אינגאנצן אנדערש ווי א ברודער וואס איז נאר א ברודער דורכן טאטע אדער נאר דורכן מאמע. און פארדעם, דאס איז בכלל נישט קיין קל וחומר. ס'איז צוויי פארשידענע פעלער אינגאנצן. אבער אפילו לאמיר יא אננעמען, ווייסט וואס, ס'איז א קל וחומר. מה דאך ביי איין parent איז דא א איסור, איז אוודאי ווען ביידע parents זענען די זעלבע דא א איסור. ווייסט וואס, לאמיר דאס טון. לאמיר שוין יא אננעמען דאס. אבער מיר ווייסן דאך, די הלכה איז אז מען קען נישט גיין יעצט מעניש זיין א מענטש ווייל דו האסט געמאכט א קל וחומר, אז ס'שטייט נישט קלאר, אויף דעם נישט דא קיין איסור. נאר וואס איך מוז עס האבן קלאר וואס די תורה זאגט מיר אז ס'איז אסור און נאך דעמאלטס קען איך דיר מעניש זיין, קען איך דיך באשטראפן. אנע דעם קען איך דיך נישט גיין באשטראפן. און פאר דעם די שאלה איז יעצט, ווי שטיי איך מיט אונזערע פאל? פון א קל וחומר לערנען? איך הער מ'קען אפשר זעהן א איסור פון א קל וחומר, אבער גיין דיך מעניש זיין דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם לכאורה ווי שטייט עס דא אינעם פסוק? און פאר דעם קומט איר זאגן זאלסטו וויסן זאגן רבנן, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע שאלה. רבי יוסי בר יהודה האט גענוצט די ווערטער אחותך היא צו זאגן זאלסטו וויסן דיין איינציגסטע עבירה וואס דו האסט געטון איז אחותך היא, נישט צוויי פסוקים, נישט צוויי עבירות, איין פסוק, איין איסור, אחותך היא. זאגט די רבנן זאלסטו וויסן, די ווערטער אחותך היא בכלל נישט איבעריג, מען דארף זיי האבן. דו ווייסט אויף וואס מען דארף עס האבן? די תורה קומט דיך אויסצולערנען זאלסטו וויסן, ס'איז דא א פאל וואס דו גייסט נישט טרעפן אין די פעלער. וועלכע פאל? אונזערע פאל וואס מ'האט יעצט גערעדט ווען האט מאנס געווען ס'איז ארויסגעקומען א ברודער מיט א שוועסטער צוזאמען, יעצט איינער האט געוואוינט מיטן צווייטן, וואס מ'איז עובר, לייגט מען די תורה צו א ווארט אחותך, זאלסטו וויסן, אה, ס'איז שוועסטערס, גייט מיר נישט אמת'דיג אן ווי די טאטע מאמע איז אנגעקומען צוזאמען. און דאס לערן איך ארויס פון אחותך, די פאל וואס פעלט, דאס לערן איך ארויס פונעם ווארט אחותך היא. און פאר דעם זאגט די תורה, זאגט, זאגט, זאגן רבנן, באמת אז דו האסט געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן האסטו עובר געווען אויף צוויי עבירות, ערות אחותך בת אביך, אלס אחותך, און אויך בת אשת אביך. איי די ווערטער אחותך היא? יא די חטא, די ווערטער אחותך היא לייגט מען צו די פאל וואס באמת שטייט נישט דא אינעווייניג, און דאס לייגט מען די תורה צו. און מיר באלד זעהן וואס מיינט די ווערטער לומר שאין מזהירין מן הדין ווייל די גמרא שמועסט עס אויס באלד נאך בעסער. אבער על כל פנים דערווייל זאגן רבנן צו רבי יוסי בר יהודה, די ווערטער וואס דו האסט געוואלט נוצן צו זאגן וואס מ'איז עובר, איך דארף עס האבן פאר א פאל וואס פעלט דא אינעם פסוק. גייט די גמרא צוריק צו רבי יוסי בר יהודה, ורבי יוסי בר יהודה נו, רבנן זענען דאך גערעכט, דא פעלט עפעס א פאל, טאמער קען עס רופן פעלט, אבער למעשה שטייט עס נישט, און דאס לערן איך ארויס פונעם אחותך היא, נו אויב אזוי לכאורה איז דאס א גוטע לימוד. און מילא האסט דאך נישט איבעריג די ווערטער, אויב אזוי זיי מודה צו רבנן מ'איז עובר אויף צוויי עבירות. טענה'ן זיי ניין. אם כן אויב אזוי לכתוב רחמנא אחותך. פאר נאר צולייגן דעם אייגענעם פאל וואס האט דא געפעלט, קען מען האבן דאס ווארט אחותך אליינס. ווען ס'שטייט היא, למה לי? טוב קענסט שרייבן, ערות בת אשת אביך, מולדת אביך, אחותך, לא תגלה ערוותה. וואס דער היא דא? זאגט רבי יוסי בר יהודה, אה, היא איז איבעריג, משום אחותך אתה מחייבו, ואי אתה מחייבו משום בת אשת אביו. תורה קומט אים מגלה זיין זאלסטו וויסן, אלס אחותך, דאס איז טאקע די ערגסטע פאל, אבער היא איז א עקסטערע ווארט וואס זאגט מיר זאלסטו וויסן, צום סוף ווען דאס איז געשען, היא, די אחותך דאס איז די עבירה, און נישט עפעס מער אשת בת אשת אביך, דאס נישט. היא, דאס עקסטערע ווארט זאגט מיר וועלכע עוולה ביסטו עובר למעשה, די אחותך איז. אקעי אמת, היא דאך איבריג, טאקע קען רבי יוסי בר יהודה גוט לערנען פון דארטן, אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו רבנן, ורבנן, וואס טוען ענק מיט דעם היא? זאגן זיי יא, אף אגב אף אגב דכתיב אחותך אין הכי נמי, פונעם פאל אחותך וואלסטו טאקע פארשטאנען דעם עקסטער פאל, און היא קענסטו קומען טענה'ן ס'איז איבריג. איצטריך למכתב היא דארף איך נאך אלץ האבן די היא, שלא תאמר בעלמא מזהירין מן הדין. זאלסט נישט קומען זאגן זאלסטו וויסן, באמת קען איך עס לערנען פון א קל וחומר, נאר וואס וכי תימא אחותך דכתב רחמנא למה לי, מילתא דאתא בקל וחומר טרח וכתב לה קרא, און וועגן דעם כתב רחמנא היא. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. זאגן רבנן קוק אהער. אונז האבן געזאגט דאס ווארט אחותך קומט דא צולייגן א פרישע מעשה. יעצט באמת די פרישע מעשה קען איך דאך גיין לערנען פון א קל וחומר. מה דאך זיי האבן נאר איין shared parents איז אוודאי ווען עס איז דא צוויי shared parents אוודאי קענען ברודער מיטן שוועסטער נישט זיין צוזאמען. יעצט מאך א גוטע קל וחומר. און אויב ס'איז א גוטע קל וחומר מיינט עס אז ס'איז אסור. און אז ס'מיינט ס'איז אסור, לכאורה איין מינוט, באקומסטו א שטראף אויף דעם. נאר וואס? שרייבט מיר די תורה א עקסטער ווארט, און די תורה וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן, די קל וחומר וואס דו האסט דא געמאכט, ס'איז א הערליכע קל וחומר, אבער דאס אליינס איז נישט גענוג שטארק צו גיין שטראפן א מענטש. פארוואס? ווייל פון א קל וחומר קען מען נישט גיין שטראפן. און פון ווי ווייס איך דאס? ווייל איך האב דיר צוגעשריבן דאס ווארט הוא. דאס ווארט הוא זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך האב דיר צוגעלייגט א מעשה, אבער נישט ווייל איך האב סתם געוואלט אויסשמועסן אז טרח לא כתוב, ס'דא אמאל א מושג א זאך וואס דו גייסט אויסארבעטן אבער איך שרייב עס דיך עקסטער. וואלט נישט געשטאנען דאס ווארט הוא, וואלסטו געקענט קומען מיט אזא טענה אז באמת קען איך אים שטראפן, נאר וואס די תורה שמועסט עס אויס, אפילו עס איז קלאר פון א קל וחומר, שמועסט עס די תורה אויס, אז ס'דא אזא מושג, מילתא דאתא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא, ס'דא אזא מושג. שרייב איך דיר דאס ווארט הוא און זאג איך זאלסטו וויסן, כ'האב עס דא צוגעשריבן נישט ווייל איך האב געוואלט זיין ברייט, כ'האב עס דא צוגעשריבן ווייל איך וויל דיך אויסלערנען א לימוד. איך שרייב עס דיר צו אפילו דו קענסט עס אויסלערנען פון א קל וחומר, ווייל די קל וחומר אליינס וואלט גארנישט געווען, די קל וחומר וואלט געמיינט, יא ס'איז אסור, אבער עס וואלט נישט געמיינט דו קענסט אים שטראפן אויף דעם. און פאר דעם שרייב איך דיר זאלסטו וויסן הוא, לערן דיך אויס, דאס איז א כלל נישט נאר פאר דא נאר לכל התורה כולה. ווען דו האסט א זאך פון א קל וחומר, קען זיין קענסט אויסארבעטן אליינס אז ס'איז אסור, אבער א שטראף קענסטו נישט געבן פאר אזא סארט פאל. און פאר ווי ווייסטו דאס? פון דעם דא. ווי ווייס איך עס דא? אפשר איז דאס אויך נאר סתם אויסגעשריבן? ניין, תירוץ איז לעבן דעם דא נאך א ווארט הוא, וואס דאס איז מגלה אז די גאנצע זאך וואס איך לייג עס אריין דא איז צו זאגן נאר ווייל ס'שטייט דא, נאר וועגן דעם באקומסטו א שטראף. פון א קל וחומר אליינס וואלסטו נישט געוואוסט אז דו באקומסט א שטראף. און פאר דעם זאגט ער דארף איך האבן די אחותך צוצולייגן די פאל, הוא צו זאגן זאלסטו וויסן, דאס איז נישט סתם אלס מעשה צוגעשריבן, נאר אלס עקסטערע לימוד ארויסגעשריבן, און לערן פון דא לכל התורה כולה. און פאר דעם זאגן רבנן זאלסטו וויסן, איך דארף האבן סיי די אחותך, איך דארף האבן סיי די הוא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, גארנישט איז נישט איבריג צווישן די צוויי ווערטער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען דו וועסט וויסן א מענטש האט געוואוינט מיט זיין שוועסטער וואס איז ער עובר? תירוץ איז, אחותך, נומער איינס, נומער צוויי, בת אשת אביך. אה, אחותך היא? ניין, אחותך היא דארף איך אויכעט האבן. אחותך צוצולייגן נאך א פאל, וואס אין הכי נמי די פאל וואלסטו געוואוסט פון א קל וחומר אז ס'איז אסור, אבער א שטראף באקומען וואלסטו געמיינט, פיין, קען איך anyways באקומען, זאג איך דיר ניין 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 הוא, איך שרייב עס דווקא דא, כדי אז דו זאלסט וויסן אנע דעם ווען איך וואלט נישט געהאט געשריבן, און דו וואלסט עס נאר געלערנט פון א קל וחומר, וואלסטו מיר קיינמאל נישט געקענט שטראפן, מוז איך האבן סיי די אחותך און סיי די הוא. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן איז מיר גארנישט איבריג, so ווייטער וויפיל עבירות ביסטו עובר? אחותך, און נאך א איסור פון בת אשת אביך. די גמרא גייט צוריק צו רבי יוסי בר יהודה, איין מינוט, די רבנות טענה'ן זיי מורא'דיגע טענה, און פאר דעם פרעגט דער רבי יוסי בר יהודה, ווי אזוי, וואס איז ענקער לימוד יעצט? אויב אזוי זאגן זיי ניין, אם כן לכתוב רחמנא לאחותך הוא באידך קרא. זיי טענה'ן זאלסטו וויסן, די אלע ווערטער וואס רבנן האבן געזאגט, גאלדיגע ווערטער, מיר זענען מסכים מיט יעדע ווארט וואס זיי האבן געזאגט. אחותך איז נאך א עקסטערע מעשה, הוא צו לערנען זאלסטו וויסן, פון א קל וחומר וואלט איך קיינמאל נישט געקענט שטראפן, איך שרייב עס עקסטער, הערליך און פיין. אבער איין מינוט, טראכט א מינוט אריין. דאס הייסט איך לערן דא א פאל וואס איינער האט מאנס געווען א פרוי, געהאט צוויי קינדער א יונגל מיט א מיידל, זיי האבן געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן מ'איז אויך עובר און מ'באקומט א שטראף אויף דעם. פרעג מיך איין מינוט אין וועלכע פסוק וואלט בעסער געשטאנען די מעשה? אינעם פסוק וואס מ'רעדט נאר פון חתונה געהאט? אדער אינעם ערשטן פסוק וואס דארטן רעדט מען אויך פון אנוסה? איז דאך זייער קלאר דער פסוק דער ווערטער וואלט בעסער געפאסט אינעם ערשטן פסוק וואס מ'רעדט דארטן אויך פון אנוסה. אבער למעשה ס'שטייט דאך נישט דארטן. און פאר דעם זאגט רבי יוסי בר יהודה, נישט פון די איבריגע ווערטער ווייל ס'איז גארנישט איבריג, פונעם פלאץ וואו ס'איז געשריבן, די פאקט אז ס'שטייט נישט אינעם פסוק וואס מ'רעדט שוין פון אנוסה, נאר לייגט זיך אריין די פסוק פון חתונה געהאט, דאס ווייזט מיך זאלסטו וויסן, אחותך היא די תורה וויל דיך נאך עפעס צולייגן דא אז וואס? ווען דו גייסט וואוינען א ברודער מיט א שוועסטער, די איינציגסטע עוולה וואס דו טוסט, אחותך היא די איין עבירה ביסטו עובר אויפן לאו, נאך וועלכע לאו? נאר אחותך היא, גארנישט פון אשת בת אביך, בת אשת אביך, וואס יא? אחותך היא, נישט פון די איבריגע ווערטער, איז עס נישט איבריג, רבנן האבן שוין הערליך מסביר געווען אז ס'נישט איבריג. וואס יא, די location פון די ווערטער וואלט בעסער געווען אינעם פריערדיגע פסוק, ס'שטייט נישט דא, ס'שטייט דא, וועט די תורה צולייגן נאך א לימוד זאלסטו וויסן וועלכע עבירה איז די ברודער עובר, אחותך היא. נאך א עבירה, בת אשת, ניין ניין ניין, אחותך היא, וויבאלד ס'שטייט אינעם פאלשן פסוק. און פאר דעם האב איך יעצט די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יוסי בר יהודה, וויפיל עבירות איז מען עובר, רבנן האבן געהאלטן צוויי. די חייב שטייט אין פאלשן פסוק, דאס איז נישט געווען א גענוג שטארקע לימוד צו זאגן זאלסטו וויסן ניין מ'איז נאר עובר אויף אחותך היא, מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה געהאלטן ניין זאלסטו וויסן, פון דעם וואס די תורה שרייבט מאחותך היא לערנט מען די תורה נאר דאס ביסטו עובר און קיין אנדערע איסור איז נישט דא.